Minecraft. Efectos de sonido. Ponemos efectos de sonido. Efectos de sonido vamos a poner. Hola a todos, antes de iniciar el vídeo no voy a hablar. Primera cosa, me llamo Jesús, soy Grand Rock Freddy, pero en la vida real que me llamo Jesús Armando Barrera Vázquez. Estamos en un nuevo video de Super Mario Maker World Game y es una descubrición que acabo de hacer. Es que Ana están los efectos de sonido en esta versión y yo ni me cuenta. Y pues les voy a dejar el link del video donde juego Super Mario World Game sin efectos de sonido porque no me doy cuenta en ese día. Y en el link de la descripción les digo el video. Les dejo el link del video y no sé cuál es su contraseña. Les dejo el link del video pues para que instalen el Super Mario World Game y hagan todo lo que pues sus niveles y así. Y después les dejaré un nivel que he hecho, los niveles que he hecho, algunos, porque van a ser diferentes a lo que ven en mis videos, porque tengo dos Super Mario World Engine, uno de los niveles que sería el mismo, pero que se pueden poner niveles, y otro de juego, así. Ok, sigamos.